penya kumamvetsera kuti kulinji vataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwari yako tia kuti baji kuti usaruka kunilabe nanga solola ledesiya yafikaso nthawi ija imene timakupatsani programu yokambirana nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko lino pano pa Times Radio. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Lero kulinji nkhani ilipo pano ndiyokhudza ndithu kumangidwa kwa akuluakulu a boma lakale pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera kuti boma la Malawi Congress amene wandithu ambiri wanakhalapo nduna boma limene lija ndi pakati pa apolisi akhala akuwanjata amenewa pa nkhani zosiyanasiyana ndi pamakhala mafunso onena kuti kodi zimenezi zalowa ndale kapena nkhani izi ndithu pali merit kapena kuti ndizogwirika zofunika kuti malamulo agwire ntchito. Mstudio muno ndikhale ndi Wanda Msisia amene ndithu amatithandiza kusanthula nkhani zimenezi komanso nthawi zina kutithandizira kukonza programu imeneyi. Wanda, tikulandireni ku programu ya kulinji. Ndathokoza Elvis nekalipa kumveka zimwenyemwenye atikonzerekaye pamenepa komanso ndithu tikhale ndi alendo angapo programu yathu ya lero. Tikuyembekezeka kukhala ndi Shadrack Namalomba amene wandithu ndi olankhulira boma. Tikhalenso ndi Jessica Bwira amene wamalankhulira chipani cha Malawi Congress komanso amene akulankhulira polisi mdziko muno pakali pano amene wandithu ndi Lyle Chimtembo. Ndeya tiyambe ndi Wandayo posachedwapa akangogwiragwira line yake kuti ayidzimveka clear samakhale ngati kuti akubisala abwerepoera. Tibwerenso posachedwapa. kukuchitika chani mwari yako tia kuti baji kuti usaruka kunilabe nakasolola ledesiya odija chirukuko chuyenda panji nautangani zonyadisa sikuri chani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko Wanda ndi nkhani tu imene ili mbwalo ndi imene tikukambirana zakumangidwa kwa atsogoleri akale achipani cha Malawi Congress amene anakhalapo nduna mbomamo kuoneka kuti pakhala ngati kuti ndi chilist ndithu cha anthu mwina chimene chakonzedwa nungochita speculate kuti tikhale kwakokola amenewa. Choyamba nkhani iweyo imene inamba kuchitika malingaliro awo anagona pota. Ndinene kuti I think aliyesa kumakhala ndi chidwi kufuna kudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani chifukwa chokuti malingana ndi mmene zinthu zimayenera kukhalira ndikuti timayembekezera kuti munthu amene waphwanya lamulo ndikuti lamulolo ndi limene limamanga timatene polankhula koma poti lamulolo libe manja ndi tidakhazikitsa mabungwe amene amalimbikitsa malamulo kuphatikizapo apolisi amene amabwera kuzakutengani nkukuwuzani kuti inuyo mwaphwanya lamulo lakuti pophwanya lamulo limene lolo mwapalamula mlandu wakuti ndikukutengani. Ndeno pakati pa taonapo ndithu anthu amene anali akuluakulu mboma lapitalo akutengedwa ndi apolisi zimene I think anthu akhala okambirana kuti kodi zikukhala bwanji. Mwachitsanzo Vitumbiko Mumba, Jesse Kabwira, Colin Zamba, Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, Ezekiel Chingoma, Sosten Gwengwe komanso Sam Kawale. Ndena ndo dadapasidwa mabelo a polisi ena adakalibe mu chitolokosi cha polisi pamene akufuna kuyimbidwa milandu yosiyanasiyana. Ndiye pakuveka kafungo kandale pamene anthu amatha kuona zinthu mosiyanasiyana. Alipo anthu ena amene akuona ngati kuti izi mwina ndi zifukwa za ndale, mwina nawonso ali ndi zifukwa zake zimene akuzonena zimenezo. Komanso pala anthu ena amene akufuna kunena kuti iyayi lamulo tizilemekeza, rule of law. So lamulo tikati lamulo tizilemekeza ndikuti tikunena kuti palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Ngati aliyense pali umboni ogwirika kuti adaphwanya lamulo amayenera kuti akayankhe. You know, so
mbali ina ndimeneyo anthu ena amazaona kuti chifukwa chani mukungomanga anthu amene mwina ndi ambuyomo kodi ena amene andi mbuyo monso mwina munali anthu enanso ankayankha milandu ina kodi zimene zikukhala bwanji tiziona wina aliyense akukhala pansi pa lamulo kapena ena amene ali mbali ya mphamvu amakhala ndi kukondedwa kwina kwache so pamenepopo pamene mwina pamazabwera anzathu apolisi amene amayenera kuti azioneka chifukwa timanena kuti apolisi amagwira ntchito yawo poyima paokha sakufunika kuti wina akaziauza ngati momwe tichitira mwina tikakhala kuti tili ndi galu kunyumba kuja kuti tikufuna kuti alume munthu kuti khwiya sitifuna tizikhwirisira apolisi apolisi amayenera kuti azikhala kuti iwo afufuza chifanda amene ali ndi mphamvu ndi lamulo lofufuza nkuona kuti apapa lamulo linaphwanyika Evis andevu zamwayi tabwerani kuno muzayankhe izizi so kwa ine ndikhoza kuyamba choncho nkhaniyo zina zonse zimene zikambidwe mene momwe zikuyenera kuti zikhala based on facts amene akuna kuti yayi tikuona ngati izizi zikuchitika chifukwa za ndale awenera anene zifukwa zawo kuti zifukwa zimene akuganizira kuti izizi ndi za ndale ndi zifukwa zanji zogwirika amene akuna kuti yayi izizi ndi anthu amene angophwanya malamulo nawo sakuyenera soti abwere ndi mfundo zaonesa kuti kuti anthu amene anapanga izi lamulo lili ndi diso kuti limaona kuti uyu ngwandale kaya uyu ni mtolankhani kaya uyu ndakoti mesa lamulo limangogwira munthu amene waliphwanyalo kaya ndiwe ndani kapatenga nthawi yayitali bwanji koma ngati udaphwanya lamulo pena pake lizakupeza ndithu so mwina nkhani zimene zozo zimene timafuna zikambirana ngati dziko mwasoba tipite kwa alendo athu mpulogalamu ino tinawo ndithu kamulu kochuluka tinda Jessica Bwira Shadrack Namalomba komanso Alayo Chintembo yes alendo athu tikulandireni mpulogalamu yakulinji mauno tiyambe ndi Shadrack Namalomba olankhulira boma mukutimva bwana ino munatitana kuti khale nawo mpulogalamu imeneyi ndipo mmene timanenera nthawi zonse kuboma la Profesa Kapita Muthalika limayika chilichonse pambalambanda kuti amalawi adziona ndipo amalawi adziyendetsa nawo bomali itabwera pano kuti no tidzamvere limodzi nkhaniyi ndikuti no tiyankheponso zina ndi zina zimene amalawi kunjaku enanso akufusafusa chabwino Jessica Bwira olankhulira chipani cha Malawi Congress muli palaini mwadzuka bwanji mayi zikomo kwambiri ine ndadzuka bwino ndiyambe ndikupanga congratulate my brother publicity secretary opanga rise to minister position. I think it's the first time sana congratulations and wishing you all the best. Ine ndadzuka bwino naneso ndi nene pano kuti mongo yankulira Malawi Congress Party aiti pano kuti tidziwitse mtundu wa Malawi zimene zikutionekera monga Malawi Congress Party ndipo pamodzi tione kuti nditibodi tikupanga zimene Malawi akufuna kapena tikumugwiritsa ntchito mpando kuti tibwezere kaya past problem kaya titani ndena person noyamika kwambiri kuti Malawi Congress Party imene inali inamayendetsa mbuyomo ili pano kuti yankhule kwa inu mtundu wa Malawi tikudziwitseni kuti kuchitika nchani zikomo kwambiri pondiitana. Senior Superintendent Lyle Chipepani dzina la bambo Chimtembo Chimtembo yes tikulandireni so bwana kutokera ku area 30 uko kugoka mmene yakulinji maono ndathokoza owahowa ndipereke somoni kwa anzanga amene ndi nawo Dr. Namalomba komanso Jessica Bwira kuno kuna nkhaka kwa chabwino ndathokoza kwambiri kuti mwatitananso kuti muumve mbali yathu mwinanso tidziwitse mtundu wa Malawi kuti kodi apolisi amagwira ntchito motani nanga kuti zifike potere zimakhala motani ndiye tili pano kuti tipereke zimenezo zikomo kwambiri. Tiyambe ndi Anamalomba pakati pa boma lanu la DPP echiloweni boma lamanga ndithu anthu ochuluka atsogoleri a chipani cha Malawi Congress amene akhalapo nduna mulamuliro wa Lazarus Chakwera koma pali madandaulo kuti inuyo zinthu zimwe zilowesa ndale mukuamanga anthuwa pa zifukwa za ndale mulibe umboni yeniyeni mungothamanga opanda nkhani chakuitsata bwinobwino kungoamanga anthu akupititsa kukhoti pamapeto pake nkhani zisizimaoneka kuti kodi zilokadi koyenera zikunjika koyenera mukuti bwanji Anamalomba pa accusations amene onena kuti I think zinthu zitu ndi vengeance chabe kungowawidwa mtima kuti atatiye ndithane nawo akongeresi. Zikomo kwambiri kwa mwati patsa emwa yambitse nkhani imeneyi okay
ndinakakonda kuti mina mwake wodandaulawo kupeza ndi amene ali pompawa anakayamba kudandaula iwo kuti timve kudandaula kwawo kenaka ife ndikumayankha kupeza mwandifunsa kale ndingotero kuti ndiyankhe tikoza kuite menuza ayambe akabwirawo ndimaona ngati kuti ina ngati wodandaula ndiwo pabwalo tikafika odandaula akabwira mukumana nzotani ufotokozeni mtundu wa Malawi mukuona kuti ndi political prosecution ine tinenganene kuti tikuona ngati tinene kuti ndi mmene zili andi chifukwa cha chimene chikundipangitsa kuti ndiyankhule choncho ndichakuti chimwe nangawa honorable Namalomba Nduna akudziwa kuti dziko lino lili ndi maprocedure kuti tikamafuna kumuyitana munthu umayenera kudutsa motere koma zimene takhati kuona andi ubwino wake ena taziona first hand tikumapita kumene kuja masamundi asanapangidwe kumapezeka kufika kumene kuja macharges munthu sungwadziwa andi procedure yoyena udadutsidwa sinapangidwe wiki yatha yomweyi tinalowa mkoti nkupeza kuti boma silililebe chonsecho anauzidwa asonda magistrate pankhani za ena amene anamanga kuti kodi ziuteka bwanji kuti mukufufuza pamene mudziwa kuti simukuyenera kumanga munthu mulibe umboni wokwanira pena tikumati kufika kupeza macharges aja akusintha munthu uli mkoti kale waperekaso statement kale macharges akusintha pena kumachita kuona kuti anthu akukuuza zinthu zoseketsa ngati ayi unapita kumaliro ndesi unayankhule bwino kumaliro tayamba liti dziko la Malawi kumanena kuti simungasefe maliro sungayankhule zakuti toka ineyo ndi achimwene anga Namalomba timadziwa kuti pa chikhalidwe chathu wolira kanseka pakapo ndaonapo ine ndi maso anga kupita ku koti kuti tikungopita kukamvera mulandu ndikupezeka kuti onse amene avala za uniform ya Malawi Congress Party kumangidwa mundiuze niwe pamene mwakhalapa kuti ngati musakutsata kuti uyu ndi wachipani nchifukwa chani mumapezeka kuti pena kumaolana oti angobwera kudzangomvera mulandu so ine chimene ndikufuna ndilongosolera awawa ndi chifukwa chani anthu amene mukuamanga kumapezeka kuti ulibe ndondomeko yowamangira sinatsatidwe chimene mungodziwa choti uyu anali Nduna andi pano machita kupati kuli chilisi kuli matimu otapangira kuti sakana anthu amenewo kumakhala kumapati panopo mwamanga ngati mukuchepetsa mukuyena mmanga akuti akuluakulu chimene anthu mukuyiwala ndi ichi umu ndi mbwalo lero muli inuyo mawa kudzakhala ena andi kwa ife taonetsa Malawi kuti tidalowa kukakonza dziko osati kukabwezera ndewu yawakuti ubwino waketo anthu a DPP mumanena nokha muli ndi anthu kumene kujoti akatsuka pa podium akumachita kupita ku polisi musadandaule pompana akubwera mukhala mutadzanga pano osati tikunena za miseche kumanena pamaso bwinobwino abwera wakuti ndipo muona adzaza muno anthu amene watithana nawo ife sitimadziwa kuti pa 16 September munalowera kuti mukathane ndi wanthu ndendi akumbutse Namalomba kuti ntchito yoyendetsa boma ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu ali mchakudya ndi ntchito yoonetsetsa kuti kuchipatala kuli mankhwala ndi ntchito yoonetsetsa kuti anthu akupita ku sukulu ndi ntchito yoyika misewu ndi ntchito yoonetsetsa kuti dziko lino likuyenda Malawi 2060 akutheka osati ntchito yomanyadira kuti tavimana fetereza amene wafa ndi njala sitimadziwa ife kuti 16 September tinavotera anthu oti atichito kuzimenya pachidani kuti mtundu wakuti ufa njala mtundu wakuti sulandira fetereza nde ifeyo monga Malawi Congress Party tudziwa kuti mangako mukumamanga anthu chifukwa cha kuti ndifa ndani ndipo mukufuna kuti kunjaku anthu azingotiganizira kuti tinala kuitsa ndameta kulakwitsani ife todziwa zimene tidapanga Amalawi adziwa zimene tinapanga andi ubwino wake malamulo a dziko lino amati ukamangidwa ndiwe suspect until proven guilty oti zonse tikupanga apapazi Amalawi kumbukirani dikirani adzati pese kuti tili guilty ife ine ndili panono mudikire kaye kuti kodi mmene mmadziwira ndale inu munthu akadzuka apa nkunena kuti tiwina walakwa amakhoti adzayang'ana ndendiyimire pamene kokoko nawo chabwino tipite kaye kwa Superintendent Lael Chintembo
bwana nkhani tu ndi imene akuti mmapita kamanga anthu osauza ma charges kuti walakwa chati kuganiza kuti walakwa chakuti basi ukasunga mwina pali chitsanzo cha sukuti nzobisa cha Richard Chimwendo Banda kuwasunga mchitokosi nthawi yayitali pamakhala malamulo onena kuti munthu ande belo nthawi yakuti mwangu asunga mmene muja zinthu ngati zimene zakudandaulaka bwira zatifotokozerani kodi mmatsatira ndondomeko zotani pomanga anthu amenewo. Zikoma kwambiri toyambirire ndambe ndikufotokoza kuti malamulo akulu a dziko lino section 153 imanena kuti apolisi ndi nthambi yoyima pa yokha ndipo imagwira ntchito zake moyima pa yokha. Ntchito yathu yayikulu ndikuteteza anthu ndi maufulu amene adapatsidwa malamulo akulu amenewa. Tikapita ku Police Act akunena ntchito zathu zochuluka koma ndimafuna ndinene ziwiri zokha mokhudzana ndi nkhani. Pandime 4 mupeza kuti ntchito imene akutipatsa ndiyoteteza, kufufuza komanso kupanga detect milandu imene kuchitika. Ntchito yachiwiri ndiko kugwira komanso kuwatengera anthu onse amene akuganiziridwa kuti alakwira lamulo ku bwalo la milandu. Koma nanga timagwira ntchito bwanji ngati apolisi? Ifeyo timagwira ntchito tikalandira information kapena kuti tikalandiranso dandaulo. Nthawi zina milandu ina yoti tikuita kuona kuti iyi kuchitika pamene ponso lamulo latipatsa mphamvu kuti tikhoza kugwira ntchito. Ndithamange kunkhani imene tikukambirana lero. Kusonkumati kuti mudalandirako dandaulo yankho lathu ndi eya. Ndiye mantchito yathu malingana ndi momwe tapatsidwa mu lamulo lalikulu ife tikungogwira ntchito yathu momwe zili. Choncho pamene pa 20 ifeyo sitingangodzuka lero kuti ayi ndikamanga ansisia palibe mfundo zenizeni zoti tiwamangire. Mukati anthu ena akudandaula kuti sitikuchita bwino tikuyang'ana mbali imodzi, malamulo omwe watu ndime namba 41 ya malamulo akulu mu constitution akupereka mphamvu kuti akhoza kupita ku koti ndi kukadandaula ngati lemede kuti ayi apolisi sakugwira bwino ntchito yawo, akungotimanga popanda chifukwa. Choncho kufotokoza kwanga kukhale ameneko kuti palibe amene akutituma, koma tikalandira dandaulo kapena tikapanga detect kapena tikakhala ndi information timayenera kuti tigwire ntchito. Munakamba nkhani yoti anthu timangowasunga nthawi yayitali. Mwewa akutipatsa mphamvu kuti anthu tikhoza kuwasunga kwa maola 48. Ngati tikupitirira pamenepo timakhala kuti tapita ku bwalo la milandu takapempha kuti awa atenta asunge kwa maola awa owonjezera chifukwa ichi. Bwalo likakhala kuti lili convinced timatipatsa mwayi umenewo kuti tikhoza kutero. Ndiloleni kuti ndimire pamenepo kwa nthawi ino. Ana Malomba tibwere kwa inu. Simukumatu ma apolisi inu? Hello, Ana Malomba. Honorable Ana Malomba khanga tithawira kwa. Kuniva pamenepo. Kuniva. Pamene mwaveka ndi mafusa kuti simukumatu ma apolisi akuchita act independently. Tiyambe ndi kuti ino ndikumva ndifunso ndipo ndili yankha. Muli yankha. Ndili yankha. Koma tiyambe ndi pakuti dziko lino limalamuliridwa ndi malamulo akulu a constitution. Mu constitution imeneyi tonse tinagwirizana malawi kuti tizitsatira malamulo amenewo. Komanso malamulo momwemu mumanena kuti palibe tonsefe anthu tili pansi pa lamuloli, palibe munthu wina wake ali ndi special favors kapena kuti lamulo limampatsa mafavor oti inu nokha inu, kapena inu ndino andale inu, kapena inu ndino akuti ndino MP inu, inuyo ndiye kuti inuyo simungamangidwe, inuyo ndiye kuti loko mutalakwa, loko mutabandalama, loko kwazunza anthu inuyo simungamangidwe. Palibe zimenezo. Ngakhale president amene amakhala ndi mwina mwake kamphepo kongochepa kokha pa nthawi imene ali pa udindoyo, akangotuluka ngati anapanga zolakwika zophwanya malamulo amene nayenso amakhalanso pampeni. Ndiyeno chimene tinganene apa ndi chakuti ifeyo ku chipani cha DPP tili ndife amene tili mboma, komano mboma monso mmene unenamo malamulonso akunena
kuti ngakhale inu mwabwera kuchoka kundale koma mwabwera mboma muonetsetse kuti mugwiritse ntchito malamulo aboma amenewa. Ndiye ndanena kale kuti malamulo aboma amenewa akupereka mphamvunso malamulo ku polisi kuti agwire ntchito yawo mwa ukadaulo wawo, komanso malamulo omwewa akuperekanso mphamvu ku koti kuti agwire ntchito yawo, komanso malamulo omwewonso akuperekanso mphamvu ku parliament kuti adzipanga malamulo. Ndi mmene dziko linolo lilili. Ndiye mukatikusa kunena kuti kodi ife a polisi sitikumatuma silinga kodi polisi yake timetunena ndiyo mweija imene inali mulamuliro wa Malawi Congress Party kuti mafusi anzanga abwerawo sikuti ntchito alowa mnthawi ya DPP yayi, ntchito adalowa kalekale. MCP idabwera idapezanso anthu ena mmenemo, ifenso kubwera tapeza Malawi polisi ndiyo mweija, kukotiso ndikomwe kuja, ku parliamentiso ndikomwe kuja. Ndiyeno mukanena kuti kodi a DPP simumakhala ngati mukhala ndi mphamvu exerting an undue influence on the police, ife tikuti ayi. Wodandaula amene afotokozera nzanga ku polisi anthu amakadandaula, ndi akadandaula iwo amayambira pamenepo nkuona kuti tifufuze. Ndiyeno anthu akudandaula kumale kunoto anthu akudandaula akaona kuti mmene monga za East Bridge zichi nthawi imene zimachitika zimene zichi anthu kuti amadandaula, komana akakhala kuti iwowo pa nthawi imeneyo amaona apolisi womwina mwake kapena kuti kachidachitika ndichali mwina apolisi ndafunse kuti East Bridge nkhani ya East Bridge sinachitike lero, idachitika nthawiso yakaleyo, kuti apolisiwo pa nthawi imeneyo samaona. Ifenso timafunsa kuso limene kuti nthawi imeneyo polisi simagwira ntchito vuto lake malitani. Ndiye nkhani ya East Bridge yoti ndalama za nkhani kusowa Malawi muno pamene ife tikuvutika Malawi muno kumachita kusowa mankhwala kuchipatala, koma anthu amene amapanga zimenezo alipo ali moyo, ena abisala ati chifukwa ndi ma members of parliament. Ndiye ifeyo amalawi tizokhala kwaona anthu amene azakufanana kuti tingwasiya apolisi agwire ntchito yawo. Kaya iwe ndi wa DPP ukupanga zolakwika apolisi akufikire, kaya iwe ndi wa MCP udapanga zolakwika kupanga zolakwika akufikire, iwo akagwire ntchito yawo. Ku Green Belt mukuona mmene akuchitikira muja anthu kuba zinthalama zambirimbiri. Ndiye mmene mujamo akugwidwanso anthu mmene muja ena siyandale, ena ndiyandale. Kodi wandale azituka pa chilungu kunena kuti ine mwandigwira ndine wandale chifukwa chani mundigwira? Osanenera enawo bwanja anthu enawo popeza ndi wanthu wamba. Ayi, lamulo sili kusankha kunena kuti iwe ndiwe wandale, iwe ndiwe woti siwe wandale. Ayi, komanso zimene adandaula akabwira anamalomba kuti adaliononga chifukwa chakuti adakhala kuti zinthu zinayi zamaziko nzabwino sibwezo timakhala ndi mavuto ngati amene wawa ku Green Belt ayi anthu kwa bandalama zimenezi. Sibwezo timakhala ndi mavuto ngati amene wawa kuti East Bridge zoona ndithu makamusayinitsa president wa dziko zinthu zabodza. Sidakhala ndi mavuto ameneyi. Anakhala kuti amagwira ntchito sibwezo patonomane kuti forex kudziko kuno kulibe. Anakhala amagwira ntchito sibwezo mane kuti mankhwala kudziko kuno kulibe. Sikuti bwezo mane kuti njala ndi imene yatipengayi chaka chathachi sinakakhalabo zimenezi. Ife tabwera pano mene kudzagwira ntchito. Koma timene chonchi kuti apolisi kasi agwire ntchito yawo, aku judiciary agwire ntchito yawo, aku parliament agwire ntchito yawo. Ngati ali ndi vuto kuti malamulo ma procedure sakuyenda bwino, iwowo Malawi Congress Party ali parliament koko. Tiye ni tipite kukhala parliament ndipo tikasintha malamulo. Ngati akuti ayi achabwino akabwira anamalomba tipite kwa akabwira mafuta ndimalizise tu malizisani ali ndi udindo a Malawi Congress Party kuti malamulo kumene kuja private members apite akalowe parliament muja kunena kuti 48 hours imene timati apolisi amapatsidwa mpata kuti akamanga munthu within that 48 hours amutengere ku court. Tikufuna tithetse lamulo limeneli ali ndi mphamvu yopanga zimenezi. Aliso ndi mphamvu yokunena kuti iye ali ku judiciary mumati mukafika kuti sinthira malamulo mukafika pembo kusintha malamulo kuti charge yake ndi iye mwatisinthira. Aliso ndi malamulo mphamvu zimenezo atopita parliament ukasinthaso zimenezo. Koma sikuti pano pameneno zinthu zakhangatiza sokonekera madzi akachita katondo anthu alakwitsa ndeti zibwera mkumatuka una kuti mkumalira mokweza kunena kuti ine bwanji mungu ndipanga zimenezi munthu udalakwitsa tosefe ngati walakwitsa malamulo ligwire ntchito. Nde tisabisale kuchitsamba cha ndale kuti ati ndale zimene zikupangitsa ayi apolisi samaona kuti wandale ine ndamangidwapo ineyo ndamangidwa ambiri kati ngambe zone kuti polisi imagwira bwino ntchito imagwira bwanji
anthu ambiri adamangidwa tikati tenge list yakuyambira Mwanamveka, kuyambira Achaponda, kuyambira Agangata, onse kumangidwa, tikakita list yonse kumangidwa anthu kuchipani. So tikamabwera pano kumanena ndani milandu yonso ili kukoti komweko tikudikiranso nafenso kuti kukoti atigamula bwana. Ndiye mwina mwake kingoyembekeza asiye na apolisi agwire ntchito yawo. Ife sidabwere pano kumanena kuti apolisi mukutira kuita kapena kuti apolisi agwire ntchito yawo tonse tiona. Koma ngati akukotiko tiapemphenso pano asamachedwe. Uchedwe osachedwesa nkhani. Amayo akufuna kuti akamangidwa munthu akapita kukoti kuja. Azimucha mwandu wako dzifumira mina mwake within 3 months idzizoona kuti munthu wakalowa kujena wakalowa kundendewe tikatero ndikuti phunzirapo phunziro ipacha kuti anthu amakuona ngati nokuti nkhani andali akapanga zola kuita angopita kukoti kuja kwabweza kumenya kuja kwapulika pabero kena kankhani jankuiwalidwa zimene zozo zisamachitike tikufuna kuti anthu conviction should be secured anthu azipitadi kundende akasevejere ipacha zoipa zawo akasevejere ipacha East Bridge akasevejere ipacha ku Greenbelt anamalomba Wanda ali ndi ndemanga apa Wanda mene champata ndafu asiye zambiri kusokonekera pamene pa chabwino akabwira yes akuti kodi inuyo mafuna kuti musamamangidwa akakuganiza kuti muli ndi mulandu chifukwa ndinu andale. Do you think you are above the law? Ifo yonso akuti anamangidwa apa anamalombawo pazifukwa ndithu zimene apolisi anaona kuti zokwanira pasi pa ulamuliro wanu tikunena wa Malawi Congress. Now inuyo mukumangidwanso pazifukwa zimene apolisi akuona kuti zokwanira atchulapa pa nkhani ya East Bridge kuti nkhani imeneyi Malawi ambiri akuzunzika pano kusowekera zinthu zofunikira chifukwa chokuti pakuganizidwa kuti boma lanu anthu ena mboma lanu nthawi yanu anasokoneza zinthu kumapanga madilu ngati amene achita kuti kodi chifukwa ndinu andale mukuona kuti basi you're superior, you're above everyone, musamangidwe. Ayi ndizomvetsa soni kuti kaya ndinganene kuti ndamwisi yakandichadi kwa mena amayankhulamu it was very hard kuti ndidzimvetserera chifukwa kunena zoona afuna ndiuza kuti pamene akhalapa iwowa ife tikuyankhula zinthu zoduka mutu maisata waona omwewa atawasunga achimwendo days on end 34 days and I'm sure Honorable Namalomba can count the difference between 48 hours and 34 days. Honorable Namalomba knows very well Malamula dziko lino and ndiyo ayanke anena iwowa kuti mutakukada ndaula. Yes, tapitako ife even ku judiciary kuja koma ili ndi boma loti silimvera the other arms of government. Akunkuyu ali nkati tinapita ku parliament boma ili they've refused kumvera anzao amina ya boma ngati akunena kuti tili ndi likosi kukasintha malamulo funso is that a reason yomaphwanya malamulo amene alipo pano? Malamulo ano amanena kuti musakhazika anthu musawamanga opanda summons. There is even a ruling yoti boma mverani malamulo a dziko lino musamaphwanye. Kodi mukamanena kuti kuli anthu akudandaula anthu anadandaula bwanji za asimayi anavulidwa munamvapo kuti kusegura mlandu osewa benchi yawo ya cabinet a people were full of kuganiziridwa koma apapa Namalomba kuyankhula ngati kuti East Bridge zinachitika kodi iwo andikoti anthu onse amene mwatenga pano they are just suspects. Sikutanthauza kuti anapanga ndiye mukamati ndi zimene munapanga Congress tinapanga chani inuyo mukuti jaja to be guilty tisanagwidwe tikuyenera kutsata malamulo dziko ndipo ine kwa nduna iyi ndikuphunzitseni bwana tsatani malamulo a dziko lino amanena kuti we are just suspects until we are proven guilty beyond reasonable doubt. That is why nosenu DPP mukutokhala nduna lero pamene mukuganiziridwa nkhani ena panopo mulindi nkhani zokhudza ndalama zinasowa pamene chakwera nkapangidwa soya in anakugonerani 48 days 34 days ku polisi ndani. So my plea kwa iwowa aziyankhula zinthu zimene ali ndi umboni. Don't come kumtundu wa Malawi kumakamba ngati kuti MCP is guilty pamene makoti sanatipeze kuti tili guilty. Treat us along malamulo a dziko lino. Ife sidi kukana ukafusidwa munatenga ana amene mumati awangazi kwanje kodi inuyo amene ankakhapa anthu posepa anakaotcha banja lina challenge anapangidwa try nchifukwa chani milandu imene mukubweretsa ndi anthu amene mukuti ndi Malawi Congress Party?
munthu ngati mufuna kuti mudzifunsa aliyese tifunseni tonse, bweretsani milandu ya amene anavula azimayi ku Blantyre uko. Why is it that nkhani zikufunsidwa ndi zimene mukuganizira kuti anthu onse ndi amalawi Congress Party? This is unfair and inkulakwa, and zimene mukupangazi mukutipangira campaign, mukuwadziwitsa anthu akuti mukutiopa chifukwa record yathu pamene mwapita kukayankhula kulinji mwayenda pansewu umene tinayika ifeyo. Pamene mulipa ngati mukudya chimanga pano ndi chimanga chimene chinapangidwa ndi Mega Farm ndi zochitika za Malawi. Mpanopa mafuta mmathira pompano ndi G2G achakwera. So today musayima apa nkumanamiza mtundu wa Malawi kuti bebe zimene MCP apanga. When we were in parliament, timamvera malamulo. Sitimapanga zinthu just on our own. Inu mabwera pano mukuyuza executive arrogance left, right and center. Mukumamanga anthu kasipa kumene kuchanguta kida kafufuza. Then munakatengeranje. Mpaka na magistrate anachitonena kuti state ndikukumbutseni. Don't abuse your power. Tsatani malamulo osangoti tili pampando. We can do anything. Mudziwe ichi mulungu aliko kunja kuno. Zimene munapanga inu sikuti zata. There will be a day of record. Ndelero kumakanga kuti fendeti da unonga dziko. Akulu ifeyo record yathu in 100 days this mene mwapanga apapazi. Dziko lino sinaonekwa anthu otsitsira ndalama anthu. Dziko lino sinaonekwa anthu okweza mitengo mene makwezera apo. Inu munkati tikangolowa titsitsa. Matsitsa chani? Lero anthu akufa akuvutika apa, they can't even go to work. Go and ask an average Malawian akuvutika ndi kubwera kwa inuyo. Siti nkadziwa ise kuti kunja kuno civil service ili ndi mtundu. Anthu ogwira ntchito olandira federeza ndi achipani chakuti ndi otere mwakuti. Look, you are a joke of a president, of a general, of an administration. Amalawi akuvutika. Ngataka akusankanidi, they are regretting. Chifukwa inuyo chimene mwapanga mwatenga unyolo mene mukumangira chimendo. Mukundimangira ine kama mukumangira kunkuyu. Si umene utsitse mitengo Malawi pano. Never. Ndepano ndineneretu musamati ankule ngati kuti mwatipeza guilty. No. We are just being suspected. Ileva menda khalapano. I'm not walking around as a guilty person. I'm walking around as muntu amene akufufuzidwa. And my nduna concerned must treat me as such. Chabwino akabwira tibwerenso kwa inu wanda nkhani ndi imeneyi ena kuti ayi anthu andaladzimangidwa na malomba. No one is above the law. Akabwira akuti ayi inu yonso nthawi yanu mukasokoneza zinthu koma milandu yanu pano pasi mukuyitsatira sikuoneka. Anthu andalewa kodi are they above the law? Yambire pamene. Nkhani imeneyi tikwena timvesese ndi amikwiyo kuli amene akhulupirira kuti auchitidwa nkhaza then pala amene akunena kuti ife sizikutikhuza tungoyang'ana malamulo. So ndikumvesesa kuti ndi nkhani yokuti akabwera ndana malomba pano pa akhala aliyese akunena mbali yake wena kunena mbali yake mwina apena ma emotions ngati mene akutulukira papamo. Koma chimene mafuna ndi mwina ndingonenapo Elvis mokumbusana ndicho kuti pali mbali zitatu eti pali mbali ya polisi imene anafotokozapo achintembo aja kuti zimakhala bwanji. Mwina nakakunda nakanena kuti kodi munthu amamuuza pati kuti awanda tikuza kutengani chifukwa mwapalamula mlandu wakuti wakuti kapena matango kutenga kwakuuzira kumene ukupitako. At what point do they tell you kuti tabwera kuza kutengani chifukwa cha mlandu umenewo ndi imene ndikupita kwa chintembo. Ndikapita kwa anzathu oyankhulira boma ana malomba funso ndilo kuti kodi imene amakambira muchete amakambapo kuti ifeso tikudikira milandu chanchani tikhala tikuona kuti apolisi omwewa akumapitanso makatenga even ma sitting cabinet ministers kuti apa jatu mulinka mlandu kanu kena kuku tabwera kuza kutengani kapena makhoti tatha kwaona akupanga akupitiza milandu zimene zozo kapena pano imakhala kuti amene ali mkati ndi kuti zake zili pabwino milandu izikhala yakwa amene ali kunja. Kwanza tu mwina akukongolesi Mike Abwira ndikuti chikuvuta ndi chani kuti yes ndizopweteka panthawi imene mwina ukufuna kuti upeze chilungamo kodi sakwakhulupirira so makhoti athu pamene akudandaula kuti mwina ena khoza magwisa ntchito mphamvu zawo sangafune kuti akamve kuti makhoti akanena kuti chani. So zimene nene makhotizo zimene zikhoza kuwapasano mwina uje moral ground kuti they can stand on that and say kuti even makhoti anatsutsana nanu kuti zimene munalitengera milandu imene matitengera because makhoti ndi amene tidapasa mphamvu zoti ndi amene azitanthauzira malamulo akumanso kupereka zigamulo. Do we have
trust in the justice system. Alright, tipite kwa Ajentembo. Nkhani ndi imene yakuti munthu mukamuganiza kuti wapamula mlandu mamuza nthawi yanji kuti iwe tuganiza zako mukamanga kapena mangutha kungotenga kwansiya kusero kenako azinazo kumafotokoza nthawi ina. Ajentembo. Hello, bwana Ajentembo, mukanalibe palaini kapena matithawa pang'ono. Amene wakanga alithawa pang'ono tipite kwa Namalomba kuti kwanukuso kuli milandu ambiriru malinga ndi kunena kwa Brian Banda muli ndi mabero nthumba kuti tione milandu yanu ikusuntha amene ikusunthira yawo mmene mukaganizira ku Malawi Congress Party Namalomba. Zikomo kwambiri. Mwina kungodandaula wadandaulira akabwirawo. Pano tili pano ndi pa national broadcaster tikuyankhula ndi Malawi. Ndi mwina popeza ali kulira kwina kumafuna kumalira bwinobwino komano kosafunanso kukhala ngati kunyoza anthu ena. Titero kunena kuti nkhani imene tabwera pano iwo akudandaula ku Malawi Congress Partyko kunena kuti anthu awo akumangidwa pa zifukwa za ndale. Nde ife tikubwera kuboma kuno kunena kuti ayi si chifukwa cha ndale anthuwo adalakwitsa enawo akumvekeredwa kunena kuti ali ndi adatengapo gawo la ku Green Belt ndalama za nkhani zasowa kumeneko. Enawo akumvekeredwa kuti East Bridge kumenekonso adatengako gawo ndalama za nkhani kumeneko zidasowa. Ndiyeno akumvekeredwa atu they are presumed innocent, akungoganizidwa kuti adalakwitsa. Ndiyeno apolisi nkumatenga anthu aja nkupita nawo ku koti kuja chimene tikufuna nchakuti kumene kwa kotiwo agamule anenedi kuti inu ndinolakwa kapena iyayi. Ndeno iyo ndinganeno kuti first phase ya securing conviction umapa ndichoncho kumene kuti anthu atengedwe apite ku koti kuja akagamule. Ndi akanena kuti first phase imene iyo ikuchitika njandale tikunena kuti ayi zolakwika zidalakwika. Amalawi tizivomera penepo zolakwika zidalakwika. Ndipono tiyende ndondomeko ya malamulo yakuti zolakwikazo zisadzachitikenso. Anthu amene adalakwitsawo afike ku koti akagamulidwe. Ndiye tikamapanga choncho ngati pa DPP pamene Amalawi adativotera kwachotsa iwowo Malawi Congress Party mbomamo amativotera amanena kuti mukathane ndi katangale amene amachitika pa nthawi imeneyo, mukathane ndi mavuto amene amachitika pa nthawi imeneyo, osowa chakudya osowa forex. Ndiye pamene tikuyamba kukuta ntchito imeneyi tamaliza ya forex ndimene tikugwira ya chakudya tayimaliza tukugwira nkhani yaone kuti katangaleyo akatheke. Ndiye wasanena kuti tikupanga za ndale ngati amapanga za ndalezo ali wandaleyo ndi munthu Malawi. Ife sitiyang'ana kuti uyo ndi wandale, tiziyang'ana kuti munthuyo ndi munthu walakwitsa malamulo. Ndiye mukanena kuti inuyo a DPP ndi milandu yotu idakalipo ndipo kutsogolo kumudzionanso anthu akupita. Anthu amapita atu ku koti suti anthu sila amapita ku koti komano kupita ku koti akakuti mabero umatopitisa loya wako amakakuyimirira kumene kuja akakamba nkhani chabwinobwino nkubwerera suti nthawi zonse akakutulusa pa koti umenewo kalowa mu koti pokapoka pa koti wakuitani kuti inu bwerani mudzakhale nawo mu koti muno umapita. So tikanena kuti ayi azizioneka muziziona boma la profesa ankapita mutali likuyendetsedwa mamalamulo. No one is above the law. Chitero kuyankhula kwake ndino kuti ni nthawi kumene mwake tine kuti mawa kumaliopa nthawi ya iwo umene anali mboma kumachita kukhanga nokuti iwowo ndeno mulungu wa dziko lapansi. Chimene anganene wina aliyense kumene kumene anganene iwo akabwera nthawi imeneyo anali mpomaliza mawa kumaliopa kuja kuno kumasintha. Amalawi ndani waka dziko lino ndi amene amasintha atsogoleri ndi anasintha utsogoleri. Chabwino Namalomba timve maganizo a Malawi aja pakati tibweranso kwa kabwera posachedwa apo. Charles Jingini ali mboma la Tyolo. Charles, ukundimva palaini pa? Inetu howahowa ndikumva bwinobwino ase. Chabwino bwalo ndi limenelo talankhula ndi Amalawi timve maganizo awo pa nkhani imene tikuyambirana lero. Zomwe kwambiri zanga pano ili kuno ku Tyolo kumene tikucheza ndi Amalawi amene akutsatira bwino program imene lero. So tizoyambirira tikucheza ndi abambo amene tapeza kuno ku Tyolo. Tizoyambirira tiziwe dzina lanu. Chabwino
nkhani mwayimva imene ikukambidwa nkhani imene ikukambidwa kaini akuti kumangidwa kwa andale akalikale aja ndi boma limene lilipoli akuti zikuchitika chifukwa cha andale ena kuti ndi malamulo akugwira ntchito ake inu mukutipo chani imeyo imene ndikuonera imene kumbali yanga ndikuona ngati kuti si chifukwa cha andale kumalamulo likenera kuti ligwire ntchito imene zimasalira chifukwa chembuyo mose tikaonekesa panaliso andale ena amene amamangidwa ndiye ndikuona ngati palibepo vuto lina lililonse lokhuzana andale kumangidwa kodi atakhala kuti ni munthu wapadera amene amachita zimene zinthu naso kasalamulo anayo mbosapa ndiye ine ndikuona ngati ndikuwa zimene palibepo kusiyana nawo akuti amangidwa tisakena kuti ni ndale inu ngati Malawi umakhulupirira mmene apolisi amagwira ntchito yawo kuno ku Malawi polisi amagwira ntchito yawo mosatira mungamene zimene zakufalira waje iwo ndi anthu kuti amo ambisio kuti samuel jani dzina lijapa chandani ine ndine sande isala kwambiri abaso ndiyinso ndi Malawi wina amene azifuleka dzina komanso afotokozenso motani zawo ndiyambirira kukudziweni ine ndine mwamva program imene ikuyendera akuti kumangidwa kwa andale ndi boma limene lilipoli akuti ndi chifukwa cha andale inu mukutipo chifukwa boma limene alili zake inawo ambaso apitiki omwe waitangowa boma kumene akasokoneza ulendo unosa wandi asanze kupeteza kuti akwamanga akasokoneza inu mukhulupirira apolisi imene akugwira ntchito kuno ku Malawi mumakhutira limakhutira kwambiri kuzeta kuti apolisi amagwira ntchito bwino amasata malamulo ndipo amaliziwa amene imayendera malamulo ndipo akugwira ntchito ya breno agwire ntchito ndipo atipite kugwira ntchito ngati anthu anapezeka kuti agwire ntchito yawo mawu anu omaliza ndotani mawu omaliza ndi kuti akumbulisa salire ya mango kuti abava apolisi agwire ntchito yawo anthu asandaule kugwira ntchito boma ndi Amalawi akumbuseni dzina lijapa ine sinangandi ndikutabanga chenga kwambiri zanga umuntu mene ndachezera ndi Amalawi kuno kucholo za kwambiri Charles chifukwa cha nthawi yako kumeneko kucholo tayamika kwambiri tipite kwa akabwera tsopano akabwera mukatalibe palaini pa nkhani ndi imene funso imene afunda wandalija tingolibwerezo nena kuti simukuwakhulupirira mabwalo a milandu kuti mukhoza kukadandaula nkuthandizidwa nkutenga lilifi kumeneko. Hello akabwira. Yeah. Marimva fusolo ezi. Ndisanami ndani yanga imapanga break nimangomva kuti akuyankhula ndi chabwino koma sina mvetse akuti bwanji wanda mafusa akuti kodi nde kuti ino yomwe mwataya chikhulupiriro ndi mabwalo a milandu dziko muno kuti mene manenera muja kuti bwanji usapita namalomba mati bwanji simungapite ku court ukadandaula kuti akupangana abuse kapena apanga abuse malamulo kapena power court nkukuthandizani ya no ndi mai kabwira ndingo ndamva ndiyamikeso wanda pakufusa fuso limene ife sitinataye ndipo sitidzataya chikhulupiriro mwa malamulo a dziko lino. Vuto la ife tubaja boma it's 3 arms. Vuto la ife lili ndi executive, not genuine judiciary kapena ma court. Even police is not our problem. Ife tikudandaula ndi politically motivated actions. Pamene takhala pano tikumachitofika poti mabwana aku executive branch kumachita kuimba kuti wakuti uja mwantenga ife tunda Malawi timakhala ndi mdziko momuno. So chonde let me make it very clear, Malawi Congress Party sina taye chikhulupiriro ndi makoti ndipo tikavutika tikumathawira kumene koko tili pano kuli ma ruling oti makoti akuno aonetsa chikhulupiriro chathu mwa iwo. Mutaona titatuluka ndi honorable Vitu tinapanga affirm trust yathu and ife sitikufuna kuti ngati mmodzi wathu analakwa asafufuzidwe, tifufuzidwe ndipo afufuze anyway koma atsate ndondomeko. Akamankhula honorable Namalomba azimvetsetsa kuti anthu sikuti angomangidwa tu East Bridge. Taonapo anthu kutengedwa chifukwa choti akuti simunayankhule bwino pamaliro. Ndiuzeni kuti Malawi utiyo amene angakane kuti maliro akazombo honestly mutu wapita mwe kuchoka nene kuti takutenga because of this
tiyeniso tivomere where we made mistakes anthu a DPP and the goodness mapanga masana likuswa ntengo ife tilibe problem ndi court ndipo tilibe problem ndi kufusidwa munthu ukatenga public office ukuyenera kufusidwa kumene umagwiritsa ntchito ndalama ya Malawi and ife chimene tikungonena potifusapo musatinene kuti mwatipeza ndi mulandu kale ndiye chimene ndikukana tini so no honestly ngani ili pano siyo tife tisafusidwe ndipo mwationa aliyese amene walandira bero akumaka chongetsa bero aliyese amene uzidotibwera ku court tikupita koma tikukana zoti itanazi mosatsata ndondomeko kani imene even makoti avomereza kuti no anzathu uku gwirani ntchito yanu motsata malamulo a dziko lino ndiye zimene tikufuna tife ndiye pano kuti wina azikati haya my Congress party sikuthawa milandu ife tili pano to make sure kuti Amalawi aona kuti tinayendetsa zinthu bwanji ubwino wake amene tinkayendetsera aliyese akuona tinayika izi lero akamabwera udzafunsa kuti chakuti chidayenda bwanji they are very welcome ndipo timapita tonse so sitikuukana zimene zonse koma mwaona nokha kuti munthu woti ali ku parliament kumamangidwa mala dziko lino apangenda kuti pali immunity dzuloli maparliamentarians anapita kukafunsa kodi speaker chikuchitikachi ndi chani sikunena kuti tikuti afusidwe motsata ndondomeko basi ndonkani imene my Congress party ikukamba pano ife tili ndi full trust in macourts a dziko lino ndipo timadziwa kuti opanda iwowa sidakalawa even boma last time popanda macourts sibwenzi pali mata limene lili Malawi muno timapanga appreciate kwambiri ndipo tidzapanga submit ku macourts forever and ever ndife chipani chotsata rule of law sife chipani choti sichimvera parliament sife chipani chozimenya pantima kuti ife we can do anything we want to do hai ife kuyendetsa kwa FISP kandi kuyendetsa kwa NIFI kandi kuyendetsa kwa chilichonse timatsata malamulo amene anayikidwa mu ntchito office imene tikugwirayo akabwera ifetu tikuyamikireni chifukwa chokhala nafe programu ya lero ya kulinji mawu anotsiriza ndi amenewo nthawi yatithera Namalomba mutsiriza bwanji topic yathu ya lero toma kwambiri kumalizira nkhani imeneyi kumalizitsa kuti kudandaula kwa iwowo amene akudandaulako kudandaulira kwa ndale akudandaulira DPP sakudandaulira polisi ife kwathu nkumada sakudandaulira akukhoti ife kwathu nkumada apo kuti DPP ndimene makamanga anthu amene chipani chathu chimene chikumatenga anthu opita kukhoti iwowo amayi Congress party adaluza apo titatulutsa ndife la DPP boma owatulutsa anala Amalawi adasankha pakati pa DPP ndi mayi Congress party ndiyeno atisiye tiyendetse dzikoli osati pamene apolisi akugwira ntchito yawo pena paka akangomva tso DPP akangomva kuti ayi akangopunthwa pang'ono DPP si imene ikutenga anthu kupititsa ku khoti ayi apolisi agwire ntchito yawo ngati iwo mbuyomo amayisokoneza polisi kumayilamulira ifeyo sitikupanga nawo zimenezo basi apolisi agwire ntchito yawo akukhoti agwire ntchito yawo akuparliament agwire ntchito yawo ngati ali ndi vuto ndikagwiridwe ntchito mmene akunenera kuti ma procedures apite akadandaule kuti ma checks and balances kaya kukhotiko apita akaona kuti sakwathandiza apita ku Supreme Court pali zambiri zimene zimachitika ndiyeno ifeyo apapa nene kuti ife kwa ife a DPP boma lathu president wathu ife tikulamulira dziko lino mmene Amalawi anatiuzira kuti tilamulire dziko lino tatumikire tipange protect ma interest yawo ndalama zawo zikhale kuti ino zili bwino ife titero unena kuti nkhani imeneyi ogamula tunda Amalawi titamadandaula pano koma ogamula nda Amalawi ndi amene akudziwa nditero kuti koma kwambiri chifukwa choti munatiuza kuti mwere pano koma DPP chipani cha DPP sizikukhudza naso ndi izi zochokera za ku polisi za ku khoti ndi za ku parliament wanda zikoma Namalomba Achintembo su apasampata amenewo khangati achintembo mukatalibe palaini munangata natithawa nthawi nake ndili palaini line yanu lero ikumveka modukaduka kwambiri koma ngati mukundimva apatokumva ngati apolisi ndibwerenze kunena kuti ifeyo ndi nthambi yoyima pa yokha motsatana ndi section 153 ya constitution ndipoyima patokha timamvera mabwalo a milandu kotero kuti ngati mbali ina itaona kuti apolisi siti kutsata zimene tinayenera kutsata momwe malamulo akunenera akhoza kupita ku khoti
kumene malinga ndi section 9 ya constitution yomweyo ikatanthauzire zimene zikuchitika kapenanso kupereka malemedezi amene angakhalepo ngati ataona kuti alakwirima. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri bwana Wanda. Ine chimene kankhulo ya visi ndichokuti zimene tikunena ndi zimene tikuchita zizigwirizana. Ngati tizinena kuti apolisi ndife woyima paokha, tizionekadi kuti ndife woyima paokha. Ngati tizinena kuti ife sitikukana kuti yayi tisamangidwe chancha tisamaoneke ngati tikuchita so obstruct justice, tizilola kuti manthambi zimene zapasidwa ndi mphamvu zifufuze ntchito yawo mpaka na chilungamo chituluke. Ngati tikunena kuti ife sitimalamula anthu kuti akamange awa, ndekuti amene waphwanya malamulo kwa mbali zonse kaya ndi osusa kaya ndi akuti azioneka kuti alese lamulo likumpeza. Kwa ine ndimanena mobwereza kuti even apolisi samanga munthuwi, ndi lamulo limene limamanga munthu. Ukaphwanya lamulo lizingugwira wina aliyense posatengera kuti ndi wacha lamulo lisamakhale loona makaka amunthu. I don't think munthu nganene kuti ine namangidwa chifukwa cha lamulo la ndale kaya namangidwa. Lamulo ndi lamulo limene ngati dziko mmagwirizana. So usanapite kwenikweni koma umaona bwanji nkhani lena kuti boma likasintha amene amamangidwa kwambiri amakhala aboma lapita lija pali balance lero ndikuti zinthu zikuenda bwino. That's why ine ndinanena kuyambira kuti ngati apolisi amanena kuti ali independent akuyenera kuti azikhaladi independent. Chifukwa sometimes umazaona ngati kuti kodi apolisi angathe kuyima pa chulu nkunena ndi kuti ifeyo timagwira anthu popanda any influence kapena timatulusa munthu popanda any influence. Ngati pamakhala ma influences ena ake amene amachitika ndekuti ma influences amenewo amakhala kuphwanya lamulo. So anthu pena amatha kudabwa chifukwa cha mmene zinthu zikuchitikira, because when you're being fair even pa nyumba kaya ndiwe kholo ana amatha kuona kuti mwana nzathuyi khangata akonderedwa. Pamene mwana wino mazadabwa kuti kodi ine ndine mwana wa nyumba momwino kapena ine munachita mwina ukanditenga kwina kwake kapena ndine wamasiye kapena munandichita adopt. So in the way you exercise that fairness, I think it must not just be seen, koma it must be delivered in that way. For kungoona ngati sometimes sikupanga koma chinthu chachizipangika kuti wina aliyense azikhutisidwa kuti anthufe we are being fair. Yes. Tatukuza ombi ifa chobwera programu ya kulinji. Titukuze so Charles Jingeni ifa nthawi yako kutyolo komanso nonse amene mwamvera programu iyi pa radio ndi kuitsatira pa social media makamaka pa Facebook pa Times 360 and Elvis Owahowa posita proposing nkhani mchingerezi. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji lakaya lilombe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesiya odija chirugugo chuyenda panji nanga nkhanizo nyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji tikudalira inu kulinji.